Malɛ. Ti kɔn kɛ di̱t te dee kɔn luek. Kɛn di̱t kɔn tɔ̱ kathin, dee kɛ kɔn luek kiɛ luek kɛn kɔn. Ba di̱t kɔn poc kɛn kɛ ɣöö dee kɛn na luek kɛ luek mi gɔaa. Ɛnɔ. La kɛn ɛ poc. Kɛ ɣöö kɛn kɛn kɛ rɔ̱diɛn ŋi̱eec kɛ ɣöö dee kɛn ŋuɛn dee kɛn ka luek. Dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ di̱tni la kɛn ɛ luek kɛ piny. Dɔ̱ŋ cɛ dee bi nhial tɛm bɛ lar yɛn ta̱a̱ nɛn ta̱a̱ nɛn. La bitdɛ kɛ biɛtdɛ kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱th kiɛ com mi der thop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy ti kɔn la kɔn ka guic dɔ̱ŋ dee kɔn cum kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ lät cɛ kɛ nɛy ti kɔn tekɛ kum. Kɛ yɔ cum tin thop kɛn kɛ yɔ bɛ wiaa politic kiɛ bi kɛn kɛ politicide. Alo bɛ wä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ deri guɔ̱ɔ̱r jɛ kɛ ɣöö run mi cɛ kuɛr cɛ jek di duɔ̱ɔ̱r deri jek. Jɛn ta̱a̱ danɔ tekɛ di̱t ɛn tämɛ. Kä nɔmɔ cɛ gɔaa. Biɛn mi bi ji̱ advice i̱ kɛ ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r kiɛ ɣöö bɛ nhɔk ni jɛn ɣöö bi nyin kɛ bi kɛ la̱t kä cɛ go̱r ni ɣöö dee do̱r dee tekɛ tiŋ mi gɔaa. Diɛt ɛmɔ diɛn mi jiäk ci diɛn mi gɔaa. Diɛt gɔaa ni ɣöö bɛ naath bɛ kɛ cum kɛ ta̱a̱ dan dee naath tekɛ jɛ. Ta̱a̱ dan dee do̱r dee wä nhiam kɛ jɛ. Ta̱a̱ dan dee do̱r dee buɔ̱m kɛ jɛ. Ɛ kɛn in kɔn tin dee diɛt dee kɛ la̱t. Ɛnɔ. Dee diɛt dee cum dee thop kɛ ta̱a̱ tekä dee na nyuɔth kɔaŋ jiäk kɛ jiäk kɛ jɛ, dee na nyuɔth tap min jiäk kɛ jɛ, kɛnɛ cieŋ diaal in jiäk ce̱tkɛ ko̱ri kiɛ tek tek kiɛ däŋ ni nath kɛ ro̱diɛn. Ɛ kɛn in kɔn in dee lat, in dee tin kɔn ti lat di̱t. Duŋni ɣöö di̱t ɛn tämɛ cikɛ niɛn, ci kɛn go̱r ni ɣöö dee kɛn luäk, dee kɛn kɛ thop. Ɛnɔnɔ. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn di̱t ni jɛn. Kɔn mi canɛ ŋɔak ŋa̱c go̱r ni jɛn ɣöö banɛ ro̱o̱dan cum, kɛ ɣöö banɛ ti go̱o̱n ni kɛn banɛ go̱r banɛ kɛ lat. Kɛ ɣöö do̱ran guic ni waŋdan, ɛn ɛmɛ go̱r jɛn ɣöö dee jɛ thop kɛn i̱ diaal in kɔn ti nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee kɛn cum ɛmɛ dee kɛn ɛ ka̱n. Ɛn i̱ diɛni go̱r jɛn ɣöö bia kɛ cum kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bia nhial. Tëëkɛ diɛn ti gɔw pa̱ny ti la̱t kɛ ti gɔw ka̱thi̱n. Ɛnɔ, nhɔk nɛ cum ni kiɛn. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn in la politician ni thil mi gɔaa mi lät kɛn ɛ kä do̱r kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn politician go̱r jɛn ɣöö bia do̱r bia jɛ lät ikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na wä nhiam kɛ jɛ. Jɛn advice in go̱r dee thop in ɛmɔ.